Abomake baseBhayibhelini. Let's go to the book of Second Kings, chapter number 4. I love you, Jesus. Jesus. He does. Hallelujah. Yes, he touched me. He touched me. Oh, he touched me. Oh, yes, he touched me. He touched me. Oh, he touched me. I know he touched me. He touched me. Hallelujah. He touched me. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo. Baba wethu ongcwele, siyabonga ukuthi namhlanje ekuseni kukhona labatawuhamba bathintwe izandla zakho. Baba wethu ongcwele, siyazi ukuthi masithintwe isandla sakho asisoze safana. Baba wethu ophilayo, wathinta indoda lebeyingaboni. Uma bayibona seyibona, babuta kuthi akusuye yini lo bekangaboni lo. Waphendula wathi, "Bengaboni, kodwa manje sengiyabona ngoba kukhona lokuthintile." Sithinte namhlanje ekuseni, uNkulunkulu, egameni likaJesu. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Maya Saya. Hallelujah, hallelujah. of the Lord is my strength. Ukudzinga strength. Strength uzinga uma tinto tibhetha. Strength bazalwane yinto loyidzinga babemkhonza uma tinto tiphambana nawe lapho udzinga strength. Uma athi the joy of the Lord is my strength kusho ukuthi nanoma tinto tiphambana nami but because I have the joy of the Lord I have strength. That is why uma ngabe kukhulunywa ngetithelo tikamoya i-joy ne-peace akusali ngoba leto tinto leto bazalwane awutiniketwa but tihluma kuwe. Are you not this? Uyabona i-happiness uma ngingakhipha leli washi leli kuliphi umuntu njalo lo muntu angaba ne-happiness but kusasa ukhohliwe ukuthi ngimnikele washi i-happiness iphelile but i-joy it remains even if kungekho dingo letiphathekayo i-joy it's sithelo esihlala kuwe. The joy of the Lord is my strength. It is my strength when my soul and my spirit is down. But the joy of the Lord is my strength. The joy. Athi akabhala lomunye athi joy shall come in the morning. Because uthi joy shall come in the morning. Uthi busuku bonke kungaba netiphithiphithi netinkinga. But joy shall come in the morning. There is your joy in the morning. Kungaba ukuthi manje kubonakala ngathi kumnyama, but there is your joy in the morning. And God is able to turn your night into a morning. He is able to fast forward your nights into a morning. Uyakhona ukuyi-fast forward. Nabekhonza thine sakhula ngaleso sikhathi kusenema tape recorders. Angiboni ukuthi labanye bethu bayawazi. Bekunalenye bathi Omega. Lenye bathi Tempest. Lapho kunama buttons bekubhaliwe. Kuna stop. Kuna rewind. Kuna play. Bese kuna FF. F1. FFW ne? F uyayakhe mntwana kuhlele ntanda kathi ukhulekile. Glory to Jesus. Now that one. Nikhona. Uma ufuna kwenza lenye ingoma udlale lenye. Bowufaka F W fast forward. Lo fast forward bekenda ukuthi le ngoma lolongafuni kuyiva imuva fast and quietly so. Imuva fast and quietly ungayiva bese kuthi sakufike kulelo ifunako gogozwana sawuthi play bethi nawuthi play seyiyaqala iyadlala. So I pray this morning in the name of Jesus that your nights busuku bakho bempilo besimo can be fast forwarded until the right song is played in your life. I. Jesus and I stand as a man anointed by God to say, may God fast forward your situation. May God fast forward your situation until the right song is played in your life. Until you start dancing. Until you start dancing. Until you start dancing. Leso sikhathi ngisengakakholwa kunetingoma tami nami lebengithanda bengivele ngikhafate ngithi fast forward bese kuthi kule ngoma lengiyifunako sengithi play ah sengiyadala ngiyajayiva. I say you will start to dance sooner than you thought. You will start to dance, you will start to enjoy life sooner than you thought. Yebo Nkosi. Yebo Nkulunkulu wethu. Somandla, this is the day you have made. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yebabe konke lokuhlelele lokusuku kuyenteka. Yesimakadze siyakwamukela. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. This is the day that we've been waiting for. This is the day that we've been praying for. This is the day of a turnaround. Nkulunkulu wethu siyabonga. Glory to Jesus. This is prophetical. Lo lekukhuluma manje is prophetical. I'm saying you will start to dance because joy comes in the morning. Eh, bendeka kusebusuku. Lalela busuku kuyadonsa ikakhulukati ebusika. Ene nasekutawusa kuba mnyama kakhulu ikakhulukati ebusika. But lesikhathi kumnyama kakhulu uhlola ukuthi selitawuvela langa. I don't know ukuthi sekumnyama kangakanani. But soon and very soon the sun shall appear. Let me take it. Let me take it to the church. Niyabona kusekumnyama njani emhlabeni. Niyabona kusekunzima njani emhlabeni. Kuthi the sun of righteousness is about to appear. Lilanga lekulunga lelinguJesu Kristu selitawuvela. That is why kumnyama kangaka emhlabeni. That is why sekunzima kangaka emhlabeni. That is why sekumakhata kangaka emhlabeni. The sun of righteousness is about to appear. Ilanga lethu lokulunga. Ilanga lethu lokulunga. Athi Malakhi liyawuvela. Linokuphilisa emaphikweni alo. Hayibo liyawuvela. Linokuphilisa emaphikweni alo. Lana kume khona ilanga namuhla. Ilanga litawuphilisa. Bese kuvela the sun of righteousness. Bese kuvela Jesu Christ. Lithi iBhayibheli kuyoba nokuphilisa emaphikweni akhe. Lithi laba lebakholwako bayawushakadula njengamathole esibaya. We are about to dance. I can sense the grace in this place. I say I can sense the pain, the grace in this place. This is the Ushakadula. Njengamathole esibaya. Hayi baba Zalwane. Soon and very soon, the sun of righteousness. Singayemana la emhlabeni. That is why when I preach you, anginishumayeleli ukuthi ningwatsho ngoba akekho umuntu lowabolela ngaphandle. When I preach you, anginishumayeleli ukuthi nibe bantu belisonto, but I preach you to join the ecclesia, to join the church. I say to join the church that will be taken up because soon and very soon we shall join one another. Whether you are from Assemblies of God, whether you are from the Alliance Church, whether you are from the Zionist Church, but one of the good days we shall be gathered into the earth. Manje kuyawulanza lelizayoni lelishaya sifika lolothile mhlawumbe loludlula ngemoto wawameshayi nebhele kodwa kuyawulandwa lo muthi uyamangala uthole sowunalo lapha because it's the Holy Spirit who shall gather us together. Uyilona. Uyasihlanganisa. Futhi umoya losihlanganisayo. Sinamakhelwane ukuthi mfundisi there is no better church. Mtshele ukuthi there is no better denomination. But the better church. But the better church. Ibandla lengcono is the spirit-filled church. Is the born again church. Is the church that has received Jesus Christ. Is the church that is going in the spirit by the power of the Holy Spirit. Is the church that will be raptured and meet Jesus on earth. That is a better church. I belong to that church. I belong to that church. My I don't belong to Rafa Christian Center International. Ah, you don't get what I'm saying. I don't belong to Rafa Christian Center International because eRafa Christian Center International kunebantu lebangeke baphakame nakhona. I don't belong to the Assemblies of God. Ngoba nase-Assemblies of God kunebantu abangeke baphakame. But I belong to the Ecclesia. I belong to the Universal Church of Jesus Christ, born by the power of the blood of Jesus, born by grace. Hallelujah. Lidelwe ngemusa, lidelwe ngengati yaJesu. Lelo bandla lelo is washed in the blood. It's washed. That is why ngikhabela ngoma misithaki. Because I know there is a day where he touched me. And the only joy Flooded my soul. flooded my soul. Sometimes kuba netinto letiphambana nami. But joy, I say joy, joy gives me strength. The joy of the Lord, not the joy of things. Because things do not bring, they do not bring joy, but things they bring happiness. But joy, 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 the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Angiphiwanga emhlabeni, but I have the joy of the Lord. Is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. It's my strength. It's my strength. When I'm down, the joy of the Lord is my strength. Uma ngilele phasi, nema-enemies ami ahleka ajabulile ukuthi sambulele phasi. The joy of the Lord pulls me up. Iyangiphakamisa. Bese ngikhipha lamagama lathi ungathokozi ngami isitha sami. Ngoba mangwile ngizawuvuka. Ungathokozi ngami isitha sami. Ngoba kunesikhathi lapho kwakishaya khona. Uve ukuthi isitha siyajabula. But the joy of the Lord is my strength. Ngiva namanye amandla namuhla. The joy of the Lord is my strength. The joy, joy, joy. Ngiva ngathi I can inject joy in your life. Ngiva ngathi ngayifaka. Nethi ngoba esizulwini we don't have enough words. Thina injabulo nejoy sithi kuyafana but akufani. Ijoy ivumbuka ukhala malenkosi. Ivumbuka simo sibetha sesigethi. Hallelujah. It rises up. As Paul, there is one thing that I do. I forget about the past and I uthi ngikhohlwa kungemuva ngizululela kulokuphambili. Uthi ngiyakhohlwa, I forget about the past and I press on. The joy. Ngicela shumayele. Lapha esahluko lesi sivulile kuna 2 bomake. The first woman sekusalelwe ma-hour nebantu abakhe ukuthi baphile bafe, and labantu abakhe are boys. Ngicela uyinake, labantu abakhe bafana, sekusele ma-hour ukuthi bafe. Kufika a man of God, a prophet of God, uthi, "Yini lengayithola?" Uthi lo make, ngcono sifunde ukuze kuningathi sambo ugcwele iPitoli. Cala verse 1. Kusitwa kwemfelokati lophuyile ngu-Elisha. Umfati walomunye webaprofethi wakhala ku-Elisha wathi, And this woman akusingumfati nje, it's a wife of a prophet. Even bafati bebaprofeti bayaphuma. Bantu lebaqashwe uNkulunkulu, don't get this, bafati bebaprofeti bayaphula. Ibe i-employer yale ndvodza yalomfati uNkulunkulu lele kathintela isiliva negolide lingelami. But I wish God can interpret this. Licale futhi batova lokuthula, sisi. Umfati walomunye webaprofethi wakhala ku-Elisha wathi, "Inceku yakho lebekuyindvodza yami seyifile. Nawe uyati ukuthi beyisaba Simakadze." Le nceku, bazalwane, beyisaba Simakadze. Mara yashiya umfati wayo abuyile. Abanye-ke bafundisi, because sima-theologians, sometimes we interpret scriptures ngendlela lethi. Abanye-ke ma-theologians athi bekasilima lo bantu, wanaka kakhulu libandla, wakhohlwa tindzaba telikhala. Ngiyo le ndzaba washiya umfati wakhe aphuyile. Naloko kungaba see, the man did not use wisdom ukuthi uma ngabe sengidlule emhlabeni, bantu abami bayawusala phi? Batangifakazela bongogozwane, kudzala bafundisi bebahlala emishini. Ngicinisile, bebahlala kubazalwane kuwo onke emamishini emasonto, bekuba nalolu lokuthiwa i-mission house. Yini, bazalwane? Nje lapha etulo lapha kune space se-mission house la esontweni ngokweplan. Into leyenta ukuthi nami ngingafisi ukuthi isheshe yakhiwe le mission house, ngoba manje sifuna kwakha i-auditorium. Ngabalekela uNkulunkulu for 27 years ngoba ngingafuni kuyohlala e-mission house, ngoba ngibuka ukuthi uma sengidlulile emhlabeni, bantu abami bekwentiwa njani ma edlule emhlabeni? Bantwana laba abala kule mission house no nomama bayakhishwa. Ngoba kufanele kungene lomunye umfundisi. That was a sad story. Ngathi ngangibuka nabo abafundisi hayi hayi babethela ngathi no. Boss cela funda sikolo umsebenzi. Ngiyathi ukuthi wabe sokulanza nempama lephakathi. Before sakha lendlu le ngabe sakha i-mission house. But i-mission house la ikimi yakunika lesinye isithombe. Yakunika isithombe sebaprofeti lebashiya ifamily iphukile futhi ingenamakhaya bese bantwana bafundisi bazonda ukukholwa uma uhamba uyokuthi abantwana labanye bafundisi abasejoleni lababathanda bakakutshela ukuthi sakunyanya kukholwa uma sibuka impilo yabantu ngoba bahle abazalwane bona nabanema-tv emakhaya babukela labantwana nobafuna aninathi-ke kaloku bazalwane uyathi ningentele ilokuzana lemnanzi kabi ishayele ntanda Tumane le tanda lokulengela. Bebathi lesikhathi babukela i-TV wena. Labantwana abanye nyoba baye kamakhelwane nabo bayobukela. Uma kumakhelwane bangafuni bebahlola ngefasitela. Bekunzima. But akuyekele namuhla uNkulunkulu ukunike umlayezo. This is for another day. Manje ke lo muntu lebeyimkweleda uyeda Hey. utewutsatsa lamadvodzana ami lamabili. Le man of God yashiya letikweleti. Uma ishiya tikweleti kwafuneka ukuthi kubhadaleke tikweleti ngebafana lababili. Letikweleti bedinga bekufanele tibhadaleke ngalabafana. This is how the devil hates boys. Ubazonda ngalendlela ukuthi ufuna kubabona batigcina. Uma ungabuka la i-proportion number yethu amadoda amancane la kodwa bomake baningi ngoba sathane ufuna kubona emadoda kuphela ufuna kubona bafana bafika uma ungayikholwa le nto le hamba nami ku-exodus libhayibheli lithi ngalesikhathi kudalwa Moses kwaphuma i-decree lethi bafana bonke bemaHebheru ababulawe ngoba sathane uma abona ukuthi tawudalwa umuntu otaba ingozi ebusweni wakhe umake sure ukuthi ufuna ukubulala konke lokuyimeli why afuna ukubulala uma sikhuluma ngemeyili sikhuluma ngesidi sikhuluma ngenhlanyelo sathane akavani nenhlanyelo ngoba uyayazi ukuthi ine potential yekuqhubekisa ination naloko lokusuke kufanele kwanze ngiyona ndaba sathane umake sure ukuthi inhlanyelo ngamane ibulawe but we thank God that today in the name of Jesus God shall raise Alamanda sa qhubeka mntana ngishumayele. Uyeta utewutsatsa lamadvodzana ami lamabili kutsi ayekuba tigcili takhe. Ayekuba tigcila. Elisha wambuta watsi, Pho ngingakusita ngani? Ngitjele kutsi unani endlini yakho. Yeah. Lomfelokati wamphendvula watsi, Incekukati yakho kute lenako ekhaya Ngaphandle kwemafushana nje lamancane. Yes. Elisha watsi, Hamba ucele bonke bomakhelwane bakho bakunikete tindziwo letingenalutfo. Ungaticeli tibe mbalwa. Ungaticeli tibe mbalwa. That is why kubalulekile kuvana nabomakhelwane futhi. Ubobe sewuyangena wena nemadvodzana akho bese nitivalela ngekhatsi. Ubotsela lamafutsa kuto tonkhe tindziwo, lutsi lolo nalolo ludziwo lungagcwala ulibeke eceleni. Wesuka lomfelokati ku-Elisha. Emva kwaloko lomfelokati nemadvodzana akhe bangena endlini, bavala umnyango. Lomfelokati wacala watsela emafutsa etindziweni. Emadvodzana akhe amniketa letindziwo, yena wachubeka nekutsela ekhatsi. Tatsi nasetigcwele tonkhe letindziwo, wabuta kutsi lisekhona yini lolunye ludziwo. Lunye lenye yemadvodzana akhe yaphendvula yatsi, Sekute ludziwe lolusasele. Emafutsa ase ayancamuka kutfululeka. Ase ayancamuka kuthululeka. Wahamba wayawubikela lomuntfu waNkulunkulu, wafike wamphendvula watsi, Hamba uyowutsengisa lamafutsa bese ukhokha leto tikwelede takho wena. Go sell the oil. Qhubeka. Wena nemadvodzana akho sewutawuphila ngaloko lokutawusala. Ngalelinye lilanga Elisha waya eShunemu, kwakukhona umfati lebenjingile kuleyo ndzawo. Lo wekucala uphuyile. Lo wesibili unjingile. Qhubeka sisi. Wacela Elisha kutsi aphambukele kakhe, khona atewutfola lokuya ngasetfunjini. Ngako abetsi njalo nje nakendlula kuleyo ndzawo aphambukele kuyewukudla. Lomfati wase ukhuluma nendvodza yakhe watsi, Ngiyati kutsi lendvodza levamise kuphambukela lapha ekhaya ingumuntfu longcwele waNkulunkulu. Asakhe likamelo lelincane etikwendlu, bese sifaka umbhedze nelitafula nesitulo kanye nesibane ngekhatsi. Kutakotsi njalo nje nakendlula angene ahlale khona nakete lapha kitsi. Ngalelinye lilanga watsi Elisha nakefika, wenyukela ekamelweni lakhe lelelisetulu wafike wacambalala. Wakhuluma kuGehazi inceku yakhe watsi, Ase ubite lomfati waseShunemu. Ngako wambita wafike wema embikwakhe. Elisha wakhuluma kuGehazi watsi, Mtjele utsi, Seningene kuyo yonkhe lenhlupheko ngenca yetfu. Manje wena ungentelwani? Singakukhulumela yini enkhosini nome endvuneni yemphi? Lomfati waphendvula watsi, Nginemuti lena kubantfu besive sakitsi. Elisha wabuta watsi, Yini longentelwa yona? Gehazi waphendvula watsi, Empeleni akanandvodzana, kantsi nendvodza yakhe seyikhule kakhulu. Ngicela usithandazele mfundisi. Sithandazele. Nkulunkulu wetfu, livi lakho leli Nkosi lolihlelele timpilo tetfu namuhla. Sivula tinhlitiyo tetfu Moya Ngcwele, sitivulela wena. Konke Nkosi lokuhlelile kukhulume kitsi. Konke Nkosi lofuna kwenta akwenteke. Emandla akho Nkulunkulu awehlele kitsi. Nkulunkulu wetfu adale akwenteke tintfo babe wetfu longcwele letingakase tacatshwanga kwelivi lakho. Heavenly Father, your word has said unto him who is able to do exceedingly abundantly above all we may ask or think. Lord, you are able, oh God. Do it unto us today in Jesus' name. Amen. Glory to Jesus. Ngicela kulungisa kahle bazalwane la. Ngihlanganise thuye titori kakhulu. Ngihlanganise story sa Elijah lewasenda ku chapter 7 First Kings, ngahlanganisa nestory sa Elisha lesilesifunze ngaso. Kulesa sa Elijah, Elijah waya etukwamake lobeka widow, beka umfelokati. Kulapho khona lomake wathi asinalutho lokutheni ngaphandle kokuthi kusele nje ukuthi sidle nemfana wakho bese siyafa. Kusele iflower nemafushana lamancane ukuthi sidle nemfana wami bese siyafa. So ngifuna ukulungisa leti leti ukuthi nangicala ukukhuluma ngihlanganisile, but la uya tukwe mfati wemprofeti lo mprofeti ufe ashiye lo mfati aphuyile. Now kulo nguElisha, kulela nguElijah. Elijah bekayimentor ya Elisha. Kwabitwa Elijah kuqala, kwase kumentorisha Elisha. Now Elisha ubitwa ngendlela lecakile, utholakala uyalima, ulima ngetinkhabi. uNkulunkulu ke ukhuluma na Eliya lesi Elijah, uthi hamba ngoba sodawufa. Nibalole nabatshela nesiwatawa, uthi hamba uyogcoba Elisha kuthi atongena esikhundleni sakho. This man yangabi nejealousy, babe God, yahamba. Nayifika lapha, ifika ikhumula ingubo yayo, iyamthinta. Kunepower ethi bahleli baprofeti, akakusho ukuthi kufuneka sikhumule sesiyolithengisa. Haleluya! Kunento uNkulunkulu afuna kuyenza phakathi. Now lesi Bhayibheli, uma amthinta lo, akakhulumanga lutho Elias, Elijah wafike nje wamthinta flat. Lolu gqobo lebelila kulelibhantshi lakhuluma na Elisha kuthi isikhathi sekulima ngetinkhabi siphelile, mlandzele. Lisi Bhayibheli, wathatha tinkhabi takhe watibulala ngoba ngeke ulandzele kusanetinto letiphila. Utatikhumbula leti. Wathatha tinkhabi takhe lebekalimata watibulala, wathatha lelikhuba wahlahlela, walenta tinkulu, wenta ibrayi, wabita bomakhi, wadliwa ibrayi. Ngathi wabavalelisa kule brayi, wathi amadoda, kunendoda lengithinze ngebhantshi. He touched me. Kunendoda lengithinze ngelibhantshi, ngeva lengekhathi ukuthi I must follow this man. Sengiyilandzela, sengihamba-ke, ngivalelisa ngaleti nkhabe, ngisaphinde ngilime, sengihamba, walandzela. Bhayibheli lithi wasemmentorisha, wammentorisha kwaze kwafika ilanga la atshelwa khona ukuthi sewuyahamba lo, seyahamba, seyahamba. Wamlandzela waze wayothola ingubo yakhe. Ungavumi ukulandzela uphelele endleleni. This man ulandzela Elias nje, ubona Elias, ubona Elijah wenta timanga, wanzisa iflower yemfati, kwenteka konke kunakabuka, uthi hayi man, le indvodza ikulandzelwa. Sekulandzela. IBhayibheli wathi nasekufika lesikhathi sekuthi manje asale angena. Sale kuba nguye umprofeti. Wavinjwa nabaprofeti nabanye endleleni. Wavinjwa nalabanye. Athi uvila yini? Kuthi uyathanda. Wathi ngiyati. Binzani. Wavinjwa nalo prophet. Wathi lo prophet sala la. Ngisaya la. Si Elias akhona abala ngekusala. Hayi namuhla. Hayi namuhla ngisali namuhla kunento lengiyifunayo. Ngoba nakunento loyifunako. Nakunento loyifunako awulaleli lutho. Uyafocus. Nakunento loyifunako bamathebula. Uphula ma protocols. Ngoba kunento loyifunayo. Kunento loyifunayo. Kunento lobe uyithole ungakalandzeli. Kunento longeke uyithole nosawutawulalela abantu. Kunento longeke uyithole. Lalela kunento longeke usale nayo. Mawutawunaka abantu. Lento longeke uyithole. Le nto leni-enjoya kangaka namuhla. Le nto lenibusisa kangaka namuhla liseniphumalalisa nidikhona. Yadzinga ukuthi nilandzele. Ngibe nefocus. Lesinye isikhathi kumatima. Kodwa ngilandzele ngibe nefocus. Ngihambe ngiye emathendeni abomkhize. Bashumayele ngihleli phasi. Ngize ngihleli phasi ngingahlali ngitele. Ngithi I need this thing. I need this thing. Hayi bo kuyadzinga lokho. Lesinye isikhathi kube netinkonzo bo-assembly kube nabo nabokhumbi. Ngibreak i-protocol yasesontweni lami. Gijime, ngiqale phasi. Lesikhathi ayiphefumula le nto ngiyithatha. Kunetinto lengitithethe njengoba umbona. Focus. Focus namuhla nawufuna kuphuma ushintshile. Focus. Sibhebhele kafika ngesheya. Fika ngesheya. Fika ngesheya. Lo lebekamvimba. Wangasamvimbi. Wathi cela. Wangathi wabona lokutimisela kwalomuntu kuthi nanoma sengimjikisa uyeda nanoma sengithi hey ngiyabuya uthi ngihamba nawe Sicela. IBhayibheli ithi le ndoda umoya wakho akacelanga timanga takhe wacela lo moya ngathi bekade ukuthi letimanga tivela kulo moya yonke lesi now this Bible wase uthi uma utangibona utangibona ngoba indzaba ifocus athi utangibona this Bible kwase qhamuka inqola yabahlukanisi wase kuwa libhantshi wathatha asekabuyela emuva ufike eJordan Elias Elijah akavulanga ngelibhantshi uvule ngekunyathela kwavuleka iJordan bawena but manje ithi le ndoda kwamanje indoda yakholwa yathi la kuleli bhantshi kunekunyathela kwakhe as long as ngesikhathi enyathela la kuhlukana ijordani elibhantshi belikhona la ibuye kusho ukuthi khona into lesele ebhantshini lengavula ijordani this bible nakafika yena wathatha ibhantshi wathi uNkulunkulu wa-Elias Jordani yavuleka wanyathela wasilalela lengasheya wavumbuka abafana bamhleka wathi yanyuka mbandlanzini unyeni-ke umfundisi lakukhulumile ngale ndzaba lelavile liphelile yathi yenyuka mbandlanzini lesikhathi bameya bamthuka abathi ukuthi le nto ya-Elisha seyikuye and abasathuki yena sebathuka lento bathuka lubhobo bathuka amandla uyamahase bathuka lubhobo angikho khona namuhla. Wagijima. Umfundisi ushilo ukuthi bekasedolobheni Elisha. Ene atihlale edolobheni emabhere awahlale edolobheni. Kodwa lidolobha lahlante emabhere. Lidolobha. Ngoba logobo lunemandla ekuveta lokungekho. Ngoba namuhla egameni likaJesu ngithwele lugobo lolunemandla ekuveta lokungekho. Akunandzaba ukuthi yini lengekho. Kodwa namuhla ngithwele lugobo lokuveta lokungekho. Enqobo lokuveta lokungekho. Wena ubona sakho namuhla isuye. Bebabona Eliya, bebabona Elisha, kanti hayi sowuthwele, uthwele umoya wa-Eliya. Ngicela ukubona la, ngithwele, ngithwele umoya waJesu. Lokhu Jesu yena nalokungetulu kwaloko ayabakho to go in the name of Jesus. Jesu wakholwa niyakwenza lokho ekwenzayo nokungaphezu kwaloko ekwenzayo namuhla ngegama likaJesu waseNazaretha. I carry the spirit of Christ. I carry the anointing that is able to change the situations. Carry. Usibhebele. Anginiyebelele Elisha. Elijah wena 16 yetimanga. Kodwa Elisha wena 32. Ngoba akwendeki uthole the spirit of a mentor bese wena wena lokufanana nalokulingana ne-mentor. Uma uthola the spirit of a mentor, you double. I say you double in the name of Jesus Christ. There is a double in this place today in Jesus' name. Labariya Lemase Bradenia Kataya Ledose Kadaria Labados Kabasana Sana Leli Kabasia Lalete Kafele Kesi Kabari Kota Rade Basale. La sithola khona, sifunda khona, sifunda ngebafazi lababili. Sifunda ngemfati lethi iBhayibheli uprofethi wamshiya phuyile. Le ngoma yaseshidini bangayithandi kahle bantu. Ithi ngicebile. I don't know what attracted the prophets to the poor woman. Angazi ukuthi yini leyenta ukuthi uprophets ashiye bonke labaphuyile aye to this woman. But ngivumeleni namuhla ngibhale lami iBhayibheli ngithi he was attracted by ukuthi this I lokuthi I am a prophet and that woman is a widow of a prophet. I don't know. That is why lababa basala yethi noma namaswidi nakabhala lengoma lelesihlabako namuhla. Hey, bekanalenye i-mindset yokuthi uma nginaye I am rich. Bebangasho ukuthi kusono kuba rich. Bebathi uma nginaye he will attract things. Utawudonsa tintfo. Hayibo, ngicebile uma nginaye ngoba nanginaye uyi-magnet. Uyi-magnet. Letinto lotidingako tidinga yena. Yena uyi-magnet. Labanye bathi mcholo. Ngimprofethi. Bangathi wathi I am a prophet. Hayi bo, I am a prophet. Let me go. Nakafika. Thola ukuthi uprofethi une make prophet unesithini. Ngithi Elisha, Elijah wenta 16 imana. Elisha wenta 32. Lokusho ukuthi waphindwa phindwa. Lona wenta 16, Elisha wenta 32. Ufa wente 31. Bayamgwaba. Kuthi nakalapha ethuneni bathwele indvodza. Bathwele indvodza bayoyingcwaba makhelwane wami bayahamba bahlabelela bathi amagugu alelizwe ayosala emathuneni kanza bathi ukuthi leli ligugu litawujika nawo bathi amagugu alelizwe awusale emathuneni lithi ibhayibheli beqhamuka impi nabathi bathi bathi nayimpi bathi bathi buda bathi yini lo lokubalulekile Sithupha noma thina. Bakathi umfundisi webo wathi bandla thina sibaluleke kakhulu kunokuthi singabulawa yiphi sithumbu lesilahlane ibhayibheli baphosa bathi nabaphosa bathi baphosa ethuneni baphosa ethuneni lengozi lengakaqedi Baphosa ethuneni lengozi lengakaqedi. Ngike ngabatshela inkuna bazalwane ngalo mntu umnyaka ngathi uma mina ngikholela thini ngidawuhlwitha kodwa nakungenteka ukuthi phithisaka uve bathi sambo sawulela ubheke etulo ngiyacela kuthi ibhokisi lami nangidangibhalelana yes ayilehlise egedini bese nibika bonke labagulayo Ayo! Ngenxa yokuthi ngikholelwa ukuthi ngifuna kuhlwithwa lokho ukuthi nakungathi kuphethisana kukholwa kwami ukuthi ngisengakaqedi njengoba kukholwa kwami ukuthi ngisengakaqedi ngibonile igedini bese kuthi bonke labanekhensa bese kuthi bonke labagulako bese bayalibamba uma balibamba liyabala ngathi 1 2 Nisibeka phasi abeke kude abanye labakhulako. Nabo bangathi wanthuka beka. Ayobokosaya. Kude labanye. Hallelujah. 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 Bese nangena nilibeka wherever nanto benibeke khona. Nithi sicela bonke labaphilisiwe batofakazi. Yawusukuma abantu nabangene kulo yamnyaka nabangene kulela gede banekhensa yeminyaka iyabe seyishile abakuhambi ngedwa ngihamba naJesu Kristu. Hamba nendoda yethu, hamba nomdala wesinsuku, hamba neqhawe laseKhalvari, hamba lona bekakhona, nokhona, nozayo. Angihambi ngedwa. Esakhaya, libahandeshe, sibhebheli bathi nabamkhosa, wanela kuthinta, livisa emathamba Eliya waphuma umlilo ku-Eliya emathanjeni sekafile waphuma umlilo athi Jeremiah le nto ivalele ivalelwe emathambeni ivalelwe njengomlilo uthi ngiyafuna thula kodwa kunento levalele namuhla ekuseni egameni likaJesu kunento letawuvalelwe ebantwini Lengozi beyifile. Yaphila. Yayithi mayivule amehlo. Kwaba restored even umqondo wayo. Yathi nayibuka le yathi mina tati tiphi noma ngabe kuthiwani le yiphi. Yathi nayiguquka ibuka le yabona emadvodza lebekayithwele luthuli libheke etulu yathi yaguquka yabalandzela igijima yathi nayigijima labo lebebayoyigwaba bathi nabathi babuka muva babona sambo lebebayomgwaba bambona gijima bangathi bahlala kakhulu ngemadubana bathi sasibongo kanti hayi kuphume ku-eliya wangena endvodzeni namuhla ngegama likajesu wasenazaretha kukhona lokutawuphuma khona lokutawuphuma kuvele ebantwini khona lokutawuphuma ebantwini Ivale into enkulu la. Ivale into lapho emkhabeni. Ivale into la. Lesikhathi kwaleso sinomprofethi wathi akafika kulesimo salomake lobekaphuyile wakhumbula emafutha emfelokati neflower yemfelokati leyentelwa imento yakhe base kutshintsha timo ekhaya lamandasaya wathi oh wena ufuna wathi ngifuna kuyobhadala tikweleti indvodza yami ishiye kweleti sebafuna abafana ngoba sathane kulamalanga ufuna abafana kodwa lalela ngegama likajesu ngite kule pulpit namuhla kutostopa lo moya wegqilatwa kwemail ayabakhohlaka I came in this place in the name of Jesus to say devil enough is enough. Kwanele siyabalanda abafana bethu emsangweni, siyabalanda abafana bethu kunyawupe, siyabalanda abafana bethu makhasa egameni likaJesu. Isihloko sami sithi women in the Bible. Bafati eBhayibhelini. Kunebafati eBhayibhelini uNkulunkulu owatshintsha ngabo timo. Ah! I know the first woman bekatshintsha ngaye simo. NguSarai. Lebrosika Sarai. Leli gama lethi Sarai lisho princess. Leli gama lethi Sarai lisho princess. She became a princess. Waze waguga. Angenasidi, angenamntwana. Kanti uNkulunkulu upromisile ngoba yena angathembisa akashishi. Athi nakathandaza uNkulunkulu athi ubafunga angajiki angaze afunge akajiki. Ungahamba wena ukhule gogozwane baze abantu bangayithe off but uma yena afungile akajiki afunga akajiki the first woman kushintsha simo asishintshele indvodza Sarai wathi Abraham sekamdala sekagugile but atsheliwe ukuthi utawuba nendlalifa and indlalifa yakho itaba tigcile eGibhithe kodwa mina Jehova ngitayikhipha ngemandla bese ngiyipha lelive lona leli libe layo khuluma uNkulunkulu asekakugile walenda ingelosi mina ngiva namuhla sisisodwa lenda ingelosi ngithi mina njengoba ngiva namhla sisisodwa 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 ngeke la uthi kunomuntu lomthinzayo sisodwa walenda ingelosi kabe that's not ifika dasilalela la Abraham sesithe kutokutshela ukuthi bafati banepower lengakanani lokhu wena locabanga ukuthi utawufa ungenakho ipower yako isemfatini sanibonani bomake. Atale indvodzana. Wase uyahleka Sara ngoba bekeva. Tingelosi uhlekelaphi? Njengoba ahlekile utawutala luhleko. Leli gama lithi Isaac lisho luhleko. It means laughter. Yasingelosi ngoba ahlekile utawubeleka lokuleka. Utawubeleka i-action yakhe. Kunabantu batawubeleka namhlanje. Ethi kuya ngokuthi ngesikhathi kushunyayelwa wena wente yiphi action. I don't get what I'm saying. Isibhayibheli bathi uthi Abraham njengoba mina sengimdzala nomkami sekamdzala kutawenteka njani? Tithi ingelosi kaNkulunkulu le verse le litholakala nakuLuka chapter 1 verse 37 liyatholakala nale Genesis lithi le verse for nothing is impossible with God ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu lokho ukuthi uNkulunkulu angathi into itawenteka Amen. Angathi tawuhluma sigodlo lebe sesidliwa muhlwa siyahluma esamba usho ukuthini hayi uma ungayikholwa le nto hamba ufunda umlando waku-holy of holies ku-holy of holies labengena umpristi kanye neminyaka one kude umuntu uyokangena yoklina kodwa bekuba clean from January to December uma ungathi-ke wena hayi njengoba sinompristi bekangena nekushanyelwa clean wena na ungayekela lekhaya lakho nethi inyanga yinye nje ngeke nathi ikamelo lakho nethi inyanga yinye nje ungahlili lingaba njani kodwa in the whole of holies ne-dust beyingakavunyelwa kulenda ngithi mina endaweni lengcwele ngcwele ne-dust was even dust was not permitted. Asucabange nje imagine ama-particles e-dust usangakanani but even i-dust it was not permitted in the whole of holies. Two ku-hall of holies bekunenduku ya-Aaron leyajutshwa esihlahleni lokusho ukuthi yadisassociatwa yakhishwa ku-natural habitat yakhishwa la idonsa khona emanti nabosawoti yayofakwa ku-hall of holies kwalandzwa imali sinkwa lebesibola nakusasa salandzwa ngaphandle sadlula egcekeni sadlula holy place sangena ku-hall of holies egcekeni besingabona ku-holy place besingawubona kodwa ku-hall of holies sibolanga bathi basabuka babona induku ka-Aaron iblossom kwenteka spring kwenteka mhla ka-1 September kwenteka in the hall of holies ngoba whatever God has spoken ibhayibheli ngiyabona senifuna ngicethe into enhle ezizakukhumbula ngixoxela khona lokunye ngiyacetha kodwa lalela isibhayibheli wathi ngomlando usana ukhulelwa wathi sengicela kakhulu nami sengicela kakhulu wathi uNkulunkulu nothing is impossible with God akukho lokungenteki kimi isibhayibheli wakhulelwa Sara kwadalwa uhleko ngilo lo hleko lolugcwalise Israyeli namuhla uma nje uva bathi kunesizwe saka-Israyeli sivela kulokufile sivela kulokunini sivela kulokubolile sivela kumenopause ngesayensi umuntu wesifazane angafika eminyakeni lethile kuba nalesigaba lekuthiwa yi-menopause lokho ukuthi uyaphoza kwenta into lethile but when God has said it God is able to overrule the menopause and give life. I say when uma sekasebenza akukho lutho lolungamvimba ukhona ku-overrula imenopause. the first woman in the Bible. That's why we honor you. That's why this is your month. It's because women in the Bible has done great things. Singakhuluma sithini ngaboDibora? Singakhuluma sithini ngalomfati lo? Sekufanele kuyothengiswa abantu abakhe. Wabeka indzaba yakhe kumprofethi, ngoba indzaba isekuthini, le ndzaba uyixoxela abantu. Who do you tell your stories? Kube kunomunye mane wasaba kuphoca indvodza yakhe, wathi, "Mprofethi, hawu na wena masibona nje bathi sikhulile, hawu, kunyaka kudlala endlini alo wamale." Bathi, "Mprofethi, whatever he says." Leli gama lethi prophet lisho to speak forth. A prophet, it's a person who is able to speak forth. Umuntu lokhona kukhuluma letintfo lekatikhulumile tenteke, leti kuphela nakatikhulume ngevini and ti-aligned with the weight. Ngiva abantu lapha. As long as atikhulume ngefaith and ti-aligned with the weight, lokusho ukuthi njengoba ngime la, I am standing because as an apostle ngine-liberty to operate to all the ministries. I don't get this. It's meaning as an apostle ula esithupheni, sithupha sikona kuthinza la, sinze la, sinze la, sinze la. Lokusho ukuthi all the fivefold is in me here. As I stand now, I can speak something by faith, ikwendakalele wena. Hayi bo, ngithi me, if I speak it by faith, it will happen. Hallelujah. Lebe lo make lona bathi bantu bami laba bayolwa tigcila, bathi namuhla, mprofethi, njengoba usibona sekufanele kuyothengiswa bentezo tigcila. Wema umprofethi waNkulunkulu wathi laba ngeke baze bathengiswe as long as in you there is a blood of a prophet, ngoba the two shall become one. Ah, nanoma umprofethi sekangwatshiwe, but in you there is a connection, there is the blood of a prophet. So ngenxa yalokho ngicela uphume nyalo. Go and borrow. I say go and borrow. It needed action. Wadzinga i-action from the poor woman. Kwadzingeka i-action from the poor woman. Kunetinto lekufanele tentiwe nguwe, kunetinto uNkulunkulu lekufanele atente. Kwadzingeka i-action from lo make lophumile. Kwathiwa go. Kube kwathiwa go, make shona wahlala, wathi, "Hawu, ngibuya kwami nabomakhelwane ngeke baze bangiboleke." Wathi, "Sengiyahlanya nyana, sengihamba ngiboleka tigubhu nje." Athi wafika wathi, "Ela ngikhele ngiboleka isigubhu." Wamnika. Ela wathi, "Angiboleka isigubhu." Lebafana bayaboleka ngala. "Ngiboleka isigubhu." Wamnika. "Ngiboleka isigubhu." Wamnika. Lesikhathi sekabuyela ekhaya lakhe bekaphethe tigubhu letinyenti. Base bakhuluma ke, bokhulumile, bathi, "Niyabona-ke, kushiwa indvodza uphuyile, nomfati sewuyahlanyanyalo siwamba ukuthi uthatha inkulunkulu sisi, uthatha igubhu." Athi, "Hayi, uve livi leprofethi, akateteli, uve livi leprofethi." Athi nakabhala athi, "Kholwani uNkulunkulu, ngiyawuqinisa, kodwa kholwani nabaprofethi. You shall be successful." Nitawuphumelela. Ngisithe sengiyathandaza, nginake, sengiyathandaza. Ayisana ngisiza lelo nyemali. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi abuye ekhaya wathatha tube mafutha lo mfati uthi, "Nginemafutha mafusha." Establish something great today in the name of Jesus. I stand here as a man anointed by God. Isaiah 55 can ignite something special. Oh, yes, yes. Number one, she did not despise. Akazange awadzelela lamafushane. Two, Akabejanga lamafushana ngebuningi betinkulu. Ngicela ukubeke bayivele. Akakalanga lamafutha ngebuningi betinkulu kodwa she obeyed the word from the man of God. Njengoba ashito sokuthi khulume uNkulunkulu and kutawendeka. Ngathi ngiyambona kuqala athela kusekuqala wasibona sidala wathi kuyenteka. Thela sesithu sesithathu lesikhathi athela ngala ayagcwala ngala. Konke tintfo lotenta ngekukholwa tiphakamisa kukholwa kwakho. Abantu abayiva ngithi mina everything that you do by faith it raises your faith. Makasikishata ilahanda saya. I can sense the power. This is why because of Peace. Peace. Wathena. Yabona kuleso sikhathi bangathi ngiyabeva bathi sakhululeka. Sakhululeka. Bona bebangaboni amafutha, bebabona imali yekukhulula bona. Ayaya, thandaza kancane make mfuna thandaza. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Christ, Heavenly Father, we thank you for your word, for it is sharper than any double-edged sword. Linemandla liyaphila. Moya ongcwele siyabonga livi lakho namuhla. Kathathela. Isibhayibheli wathi nasekathela kusekugcina sigudu. Wase usithi phelile. Ngathi waphuma waya kumprofethi wasengithelile kodwa sekuphelile. Wathi sekude wathi yebo. Wasibeka amafutha sekanqumile. Sekayathi reserve. Ngifuna ukuthandaza ngabantu namuhla. Egameni likaJesu. Bafana. Bekafanele bawathi qina. Namuhla. Ledingo lesithathu ikhuluma. Uyibekile Bible. Wena isikhathi lena ukhuluma ngabo kunene bakwenda abafati eBhayibhelini. Kunene bafati lebakwenda eBhayibhelini. Kunetintfo lebatenta sive saphila. Nako namuhla kukholwa kwemfati la nekukholwa kwendvodza la kushintsha tintfo. Akasala. Lasaya. What is it that you believe God for? What is it that you believe God for? uNkulunkulu watshintsha ubuphuya bemfati ngeliminithi. Kwangathi wathi sika wathengisa wabhadala sikweleti esishiye indvodza yakhe waphinde wasalelwa uma bekuleti khathi waya kaMercedes wafike wayidonsa cash wathi nasengaqhamuka labo nje bathi sibonile silima samprofethi esishiye umfati aphumile baqala ukuthi uyaphila uNkulunkulu wendvodza yalo mfati kunabantu lebatawuvuma ukuthi uyaphila uNkulunkulu wendvodza yalo mfati uyaphila uNkulunkulu walendvodza le uyaphila uNkulunkulu walo mfati labo lebe bakubukela so it is time ukuthi baphakamise amehlo and salute you. Hallelujah. They might not do it physically. Simangaliso. But their hearts and thoughts will salute what God has done today. I am done, bazalwane. There is enough grace in this place. I'm done. I'm done.